When I turned 15 years old, I received a learner's permit. I te 15raʻa o tōʻu matahiti, ʻua fāriʻi au i tāʻu parau taʻata haʻapiʻipiʻi, ʻua tiʻa atu ra iāʻu ʻia faʻahoro i te hōʻē pereʻoʻo nā muri i te hōʻē o tōʻu nā metua. I te aniraʻa mai tōʻu metua tāne, ʻua hinaʻaro ānei au e haere e faʻahoro, ʻua ʻanaʻanatae roa vau. ʻUa faʻahoro ʻoia, maʻa maire nō te haere i rāpae i te ʻoire, i niʻa i te hōʻē purūmu piti rē i niʻa, ʻaore rā tātaʻi haere. ʻO te vāhi noa paha eʻita ʻoia e riʻariʻa. ʻUa tāpeʻa ʻoia i te hiti purūmu e ʻua taui māua. ʻUa faʻataʻa mai ʻoia i te tahi mau mea e rave, e ʻua parau mai ra, haere marū i niʻa i te purūmu e faʻahoro ʻoe e tae roa i te taime ʻua parau iā ʻoe e tāpeʻa. Haʻapaʻo maitaʻi au i tāna parau. E 60 noa tētoni te maoro, i nā ʻō ʻoia, ʻa here iti e pihaʻi aʻe te noaʻa. Tei haere noa te pereʻoʻo i niʻa i te purūmu, e aha tā ʻoe e hiʻo ra? ʻUa parau vau, tē hiʻo ra vau i te purūmu. Parau mai ra ʻoia, tē hiʻo ra vau i tō ʻoe mata, e tē hiʻo ra ʻoe i mua noa mai, i te muaraʻa pereʻoʻo. Mai te mea e hiʻo noa ʻoe i te muaraʻa, eʻita ʻoe e faʻahoro ʻāfaro. Parau mai nei ʻoia, ʻa hiʻo i te hopeʻa o te purūmu. Nā reira ʻoe e tere ʻāfaro ai. Iāʻu nei, tamariʻi 15 matahiti, e mea maitaʻi terā haʻapiʻiraʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo. ʻUa manaʻo atoʻa vau i muri iho, e haʻapiʻiraʻa rahi nō te oraraʻa, te rōtahiraʻa i niʻa i te mau mea faufaʻa roa aʻe, te mau mea iho ā rā i te hopeʻa o te purūmu, te mau mea mure ʻore, ʻo te tāviri ïa nō te rātere nā roto i te oraraʻa. I te hōʻē taime i roto i te oraraʻa o te Faʻaora, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻaea ʻōna anaʻe, nō reira, haere atu ra ʻoia anaʻe ra i niʻa i te hōʻē mouʻa e pure. ʻUa tono ʻoia i tāna mau pipi mā te faʻaue ia rātou e fano i te tahi atu pae o te miti. I terā pō pōuri, ʻua faʻaū teie pahi i te mau pipi i te hōʻē vero pūai. Haere atu Ietu e faʻaora ia rātou, e rāveʻa mātau ʻore ra. Tē taiʻo nei te pāpaʻiraʻa moʻa ē, e tae aʻera i te maha o te araraʻa o te ruʻi ra, haere atu ra Ietu ia rātou ra i nā niʻa i te ʻare. I te ʻiteraʻa rātou iāna, ʻua haʻamata rātou i te riʻariʻa, ʻua manaʻo hoʻi rātou ē te mea e haere mai ra ʻo te tahi ïa tūpāpaʻu ʻaore rā vārua. Nō te ʻiteraʻa Ietu i tō rātou mataʻu, e nō tōna hinaʻaro e tāmarū i tō rātou feruriraʻa e te ʻāʻau, ʻua piʻi mai ra ia rātou, ʻa faʻaitoito, ʻo vau, ʻeiaha e mataʻu. ʻAita te ʻāʻau o Petero i māmā noa, ʻua itoito ra, ʻua itoito roa rā. ʻO Petero hoʻi te itoito noa, e te hitahita pinepine, ʻua piʻi ra ia Ietu, e te Fatu, ʻo ʻoe rā e parau mai iāʻu ʻia haere atu vau iā ʻoe na i niʻa i te ʻare. Pāhono aʻera Ietu mā teie tītauraʻa mātauhia e te mōrohi ʻore, ʻa haere mai. ʻUa ʻanaʻanatae roa paha Petero, faʻaruʻe aʻera te poti, ʻaita rā i topa i roto i te pape, ʻua nā niʻa rā i te haere. ʻA rōtahi noa ai ʻoia i niʻa i te Faʻaora, ʻua tiʻa noa iāna i te rave i te mea eʻita e roaʻa ʻia rave, ʻoia hoʻi, haere nā niʻa i te pape. Te haʻamataraʻa, ʻaita Petero i taiā i te vero. I te ʻūʻanaraʻa o te mataʻi, ʻua faʻaʻonevaneva atu ra, e ʻua moʻe i tāna faʻatumuraʻa. Tupu faʻahou aʻena te mataʻu. E i te faʻahopeʻaraʻa, ʻua tāpetepete tōna faʻaroʻo, e ʻua haʻamata ʻoia i te paremo. Piʻi atu ra, e te Fatu, ʻia ora vau. ʻO te Faʻaora hoʻi, tē hinaʻaro noa e faʻaora, ʻua toro atu ʻoia i te rima, e ʻua huti mai ra iāna i te vāhi maitaʻi. Hope ʻore ʻia taiʻo i te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai i te faʻatiʻaraʻa taime ʻo e faʻahiti ra vau e toru. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua, rōtahi i niʻa ia Ietu Metia. ʻA vai noa ai te mata o Petero i niʻa ia Ietu, ʻua haere ʻoia nā niʻa i te pape. ʻAita tā te vero, tā te mau ʻare, tā te mataʻi nō te faʻataupupū iāna, ʻa rōtahi noa ai tōna mata i niʻa i te Faʻaora. Nā te hāroʻaroʻa i tā tātou faʻahopeʻa e tauturu mai e faʻaoti e aha te faʻatumuraʻa e tiʻa ai. ʻEita e nehenehe e haʻuti manuia i te hōʻē haʻuti, ʻaita ānei tātou i ʻite i te fā. Nā reira atoʻa, ʻaita e oraraʻa pāpū, ʻaita ānei tātou i ʻite i tō te reira i fā. Hōʻē haʻamaitaʻiraʻa rahi nō te ʻevaneria a Ietu Metia, te hōʻē aʻe o te pāhonoraʻa ia i te uiraʻa e aha te fā o te oraraʻa. Tō tātou fā i roto i te oraraʻa ʻo te fāriʻiraʻa ia i te ʻoaʻoa, e te faʻaineineraʻa nō te hoʻi i mua i te aro o te Atua. Nā te haʻamanaʻoraʻa ē, tei ʻō nei tātou i te fenua nei nō te faʻaineine nō te ora e te Atua, e tauturu ia tātou ʻia rōtahi i niʻa ia Ietu Metia. Nō te rōtahiraʻa i niʻa i te Metia, tītauhia i te tītiʻaifaro. I roto iho ā rā i te mau ʻohipa riʻi pae vārua ʻōhie ʻo te tauturu i te haʻamaitaʻi ia tātou ei pipi. ʻAita e tiʻaraʻa pipi, ʻaita anaʻe e tītiʻaifaro. E pāpū mai tā tātou rōtahiraʻa i niʻa i te Metia, ʻia hiʻo tātou i te hopeʻa o te purūmu, i reira tātou e hinaʻaro e haere, e ʻo vai tā tātou e hinaʻaro e riro mai. I reira e faʻataʻa ai te taime i te mau mahana atoʻa, nō te rave i terā mau mea e tauturu ia tātou ʻia tāpae atu. Nehenehe te rōtahi i niʻa i te Mesia e faʻahuʻi i tā tātou mau faʻaotiraʻa mā te faʻafānaʻo mai i te arataʻi e nāhea tātou i te haʻamau maitaʻi i tō tātou taime e tā tātou mau rāveʻa. E mea nā roto noa ia Iesu Mesia tātou e nehenehe ai e hoʻi, e ora i pīhaʻi iho i te Atua. E tūruʻi tātou i niʻa i te maitaʻi rahi o Iesu Mesia, ʻa tūtava noa ai i te riro mai iāna te huru, e i te ʻimi tāna faʻaoreraʻa hara, e i tōna mana haʻapuʻe e hape tātou. Te piti o te haʻapiʻiraʻa, ʻia hiʻo maitaʻi i te mau faʻanevanevaraʻa. I te fāriu-ʻē-raʻa Petero i tōna mata, mai niʻa ia Iesu e i niʻa atu i te mataʻi, e te mau ʻare, tei faʻahuehue noa i tōna ʻāvae, ʻua haʻamata ʻoia i te paremo. E rave rahi mea i mua noa mai i te muaraʻa pereʻoʻo e nehenehe e faʻaʻoneʻoneva ia tātou i te rōtahiraʻa i niʻa i te Mesia. ʻO te tiaporo te faʻaʻoneʻoneva rahi. Tē haʻapiʻi nei tātou i roto i te ʻōrama a Rehi ē, ʻua ʻimi te mau reo nō te fare rahi e te ʻāʻano ra ʻia paru ia tātou i niʻa i te mau mea e arataʻi ʻē ia tātou i te ʻēʻa nō te faʻaineineraʻa nō te hoʻi e ora i pīhaʻi iho i te Atua. E mau faʻanevanevaraʻa rā tei ʻore e ʻite pāpūhia ʻo te nehenehe atoʻa e riro e ataataraʻa. Mai terā parau ē, te mau mea e upoʻotiʻa i te tino ʻo te raveraʻa ia, ʻo te ʻoreraʻa ia, te taʻata maitaʻi e rave i te ʻohipa. E auē, ʻua faʻaoti te ʻenemi e tūraʻi i te taʻata maitaʻi, e aha e rave i te hōʻē mea, ʻaita rā ʻia pau aʻe tō rātou taime i roto i te mau mea e faʻaʻoneʻoneva ia rātou i tā rātou mau ʻōpuaraʻa teitei i te mau fā teitei. Te toru o te haʻapiʻiraʻa, e nehenehe tātou e faʻaorahia mai. I te paremoraʻa Petero, ʻua piʻi atu ʻoia, e te Fatu, ʻia ora vau. ʻUa faʻatoro mai ra Iesu i tāna rima i reira ra, ʻua haru mai ra iāna. ʻIa hiʻo tātou ē, tē paremo ra tātou, ʻia faʻaruru tātou i te ʻati, ʻaore rā ʻia tūrori tātou, e nehenehe atoʻa tāna e faʻaora mai. I muri i te ʻati e te fifi, e tīaʻi atoʻa paha ʻoutou mai iāʻu nei ʻia faʻaorahia mai i reira ra. ʻA haʻamanaʻo rā ē, ʻua haere mai te Faʻaora e tauturu i te mau ʻāpōsetolo ʻia tae ra i te maha o te araraʻa o te ruʻi ra. ʻO te roaraʻa o te pō rātou i te tāfifiraʻa i te vero. E pure tātou ē, mai te mea eʻita e te tauturu e tae mai i reira ra, e tae mai paha ia i te piti o te araraʻa, ʻaore rā, te toru o te araraʻa o taua pō ra, nō te pāpaʻiraʻa moʻa. Tītau anaʻe hia ʻia tīaʻi, ʻia vai pāpū te manaʻo ē, tē hiʻo noa mai ra te Faʻaora, ʻeiaha te teimaha o te ʻohipa tā tātou e faʻaruru, ʻia rahi aʻe i te noaʻa ia tātou ʻia faʻaora mai. E tae mai hoʻi te Faʻaora i te haʻapaʻo maitaʻi i te tāhuti nei, ʻaore rā i te tau mure ʻore. I te tahi taime, e paremo tātou nō tā tātou mau hape e te mau ʻōfatiraʻa ture. Mai te mea tē ʻite ra ʻoutou i te paremo ra ʻoutou nō te mau tumu ʻāravei i te māʻitiraʻa ʻoaʻoa ʻia tātarahapa. Tē tiʻaturi nei au, e maʻa mea noa te faʻaʻoaʻoa rahi aʻe i te Faʻaora, maori rā te faʻaoraraʻa ia rātou e fāriu, ʻaore rā e fāriu faʻahou iāna ra. ʻUa ʻī te mau pāpaʻiraʻa moʻa i te mau ʻāʻamu nō te mau taʻata tei hiʻa e tei hape i te hōʻē taime, terā rā, ʻua tātarahapa rātou e ʻua pāpū roa mai i roto i te faʻaroʻo ia Iesu Mesia. I tōʻu manaʻo, tei roto teie mau ʻāʻamu i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e mea tāʻotiʻa ʻore te here o te Faʻaora nō tātou, nā reira atoʻa tōna mana nō te faʻaora ia tātou. Tē ani nei au ia ʻoutou, ʻia rave mā te manaʻo pāpū i te hiʻoraʻa o te hopeʻa o te purōmu, e i te faʻarahiraʻa i tā tātou rōtahiraʻa i niʻa i terā mau mea faufaʻa aʻe. ʻIa tāpeʻa na tātou i te Mesia, i te pū o tā tātou rōtahiraʻa, i roto i te mau faʻanevanevaraʻa atoʻa, te mau mea i mua noa mai te muaraʻa pereʻoʻo, e te mau puahiohio ʻati aʻe ia tātou. Tē parau pāpū nei au ē, ʻo Iesu tō tātou Faʻaora. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene.